Untuk mendaftar sekolah kedinasan, langkah awal lakukan medical check-up di Hasmedis, karena tes kesehatan adalah sistem gugur, sedangkan tes SKD sistem peringkingan. Meskipun nilai SKD tinggi bila tes kesehatan tidak sesuai standar sekolah kedinasan, maka akan tetap gugur. Jadi sia-sia nilai SKD tinggi tetapi tes kesehatan gugur. Lakukan medical check-up dan perbaikan kesehatan di Hasmedis. Jangan lupa like dan subscribe YouTube kami.